Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ oˇ ve 3 maˬ ka naˉ 8 te leh 13 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ oˇ ve 3 maˬ ka naˉ 8 te leh 13 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hko hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ huiˉ maˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, hko hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ca hpawˇ vaꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ htaꞈ kuˬ leh, Nawˬ hk'aˬ lo chehˇ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ hko hk'aw laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ leh kawˆ jaˇ ve pa taw ca hpawˇ vaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi leh k'oˆ ve, Nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ peuˬ tehꞈ a shu k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve iˉ shiˍ htaꞈ nawˬ caˇ peuˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ miˇ chi, iˉ shiˍ oˇ ve shaˉ veuˬ laˇ leh ngaˬ htaꞈ caˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ g'a caˇ peuˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e te ve le tehꞈ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Vuiˬ ngaˬ htaꞈ heˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ g'a caˇ peuˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ a, Nawˬ hk'aˬ lo le? G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ na piˇ ve, Nawˬ hk'aˬ lo chehˇ a le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ maˇ caˇ maˇ dawˬ sheˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˍ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ deˇ daꞈ chehˇ ve, caˇ poˬ kaꞈ deˇ daꞈ chehˇ sheˍ, teˇ sha g'uˇ gaˬ laˇ kaꞈ deˇ daꞈ chehˇ sheˍ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ leh awˬ pa awˬ k'oˆ piˇ ve, awˬ viˉ paˍ kuˬ leh, Awˬ viˉ paˍ, haˉ laꞈ yaˇ paˍ, nawˬ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve awˬ nawˬ g'a yeunˇ hkanˍ ve, cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ kaꞈ nawˬ awˬ viˉ hpehꞈ leh nawˬ g'a na g'a piˇ ve, nawˬ g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi k'oˆ ve ce, Yawˇ ngaˬ maˇ hkanˍ g'a tuˬ teˇ hkui teˇ hkui ca k'oˆ la ve a, yawˇ maˍ haˍ ve a, yawˇ awˬ viˉ paˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve a tehꞈ k'oˆ ve ce. Hk'e te oˇ ve teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ leh zuhꞈ yaˇ gaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa leh awˬ yaˇ paˍ e awˬ bon lawˬ hpehˇ-oˬ. Awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ bon maˇ lawˬ hpehˇ sheˍ. Chi pa taw leh na nyi piˇ ve yoˬ. Chi maw maw aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn bon lawˬ ve le k'oˆ na piˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nyi paˍ htaꞈ chi aꞈ kehˉ maˍ sha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh piˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yaw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ yuˬ te leh shu htaꞈ laꞈ naw juˆ puiˉ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ pa k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ ve, yawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve yawˇ maˇ dawˇ, yawˇ k'o yawˇ yaꞈ ve yawˇ maˇ haꞈ yuˬ maˇ hkanˍ yuˬ, yawˇ awˬ nyi paˍ yaꞈ ve tiˉ k'oˆ leh awˬ nyi paˍ tiˉ laꞈ naw juˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ leh, awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ yaˇ miˇ ma htaꞈ hpanˍ ceˬ piˇ leh, Eˍdenˍ hko hk'aw lo teˇ geh chehˇ a ve, hk'a peu-eˬ caˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hko awˬ k'aw ji lo cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ caˇ. Caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ huiˉ nehˬ geh lo laˬ leh naꞈ uˉ te chehˇ ve, teˇ nyi hk'e gaˬ leh, yaˇ miˇ ma geh vuiˬ laˬ leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ laˇ ve le tehꞈ na htaˇ, iˉ shiˍ cehˬ oˇ teˇ cehˬ htaꞈ taˇ caˇ htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ k'oˆ laˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, caˇ k'o maˇ suh, nawˬ hui caˇ k'o mehˆ hpaw la leh G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve pa taw, caˇ mehˍ ngaw ngaw k'ai leh yaˇ miˇ ma chi iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ caˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ caˍ piˇ ve chi pa taw, yawˇ huiˉ nehˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve htaꞈ mawˬ la ve mehˆ hpaw la ve, maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ leh yaꞈ taw kuiˬ htaꞈ beh leh chehˇ a ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ leh G'uiˬsha laˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Aˍdanˍ chi awˬ miˇ ma shiˍ leh, maˇ nawˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo caˇ vaꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'aˬ lo chehˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ lo chehˇ ve le tehꞈ G'uiˬsha na nyi piˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ ve a, yawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ hko hk'aw laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ leh kawˆ jaˇ ve pa taw ca hpawˇ vaꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ peuˬ tehꞈ a shu k'oˆ ve le. Ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ iˉ shiˍ htaꞈ nawˬ caˇ peuˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ ma chi iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ veu leh ngaˬ htaꞈ caˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ g'a caˇ peuˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e te ve le tehꞈ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Vuiˬ ngaˬ htaꞈ heˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ g'a caˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ leh na nyi ve laˇ. Ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ nawˬ caˇ-oˬ ve leh k'oˆ ve, htoꞈ ma pa taw nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ nawˬ caˇ-oˬ ve laˇ k'oˆ ve, caˇ-oˬ ve yoˬ maˇ k'oˆ mehˍ Aˍdanˍ chi. Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ chi ngaˬ htaꞈ caˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ caˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o yaˇ miˇ ma kaꞈ, htoꞈ ma pa taw nawˬ caˇ ve le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Vuiˬ ngaˬ htaꞈ caˆ k'oˆ laˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, Ngaˬ g'a caˇ ve, ngaˬ g'a caˇ heuˆ shoˍ, ngaˬ g'a caˇ peuˬ ve yoˬ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ hpiˇ ve yoˬ, ngaˬ nawˬ hkawˇ a maˇ na tehꞈ, Aˍdanˍ k'oˆ a hk'e k'o, kanˉ awˬ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍdanˍ kaꞈ yawˇ yaꞈ kuiˬ yawˇ maˇ yaꞈ yeuˉ, yaˇ miˇ ma chiˇ pfuhˍ ve. Yaˇ miˇ ma kaꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ maˇ yaꞈ yeuˉ, vuiˬ aꞈ k'awꞈ chiˇ pfuhˍ ve. Chiˇ pfuhˍ a leh peuˬ e ve laˇ ngaˬ hui chi. Ngaˬ hui ve te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui shu htaꞈ chiˇ pfuhˍ a k'o, peuˬ e ve laˇ. Na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na na te leh shu htaꞈ chiˇ pfuhˍ leh maˇ poˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh teˇ pawˆ awˬ chawˇ k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ nawˬ hk'aw lo le tehꞈ k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ gu g'a tuˬ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ k'o, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te daꞈ maˇ g'a. Fellowship lehˬ มิตรสหาย tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve, ngaˬ hui hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve chi awˬ chawˇ te daꞈ ve aꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e ca k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui tawˇ yaw ve k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ naˉ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ k'awꞈ yaw laˇ ve k'o, yawˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aw g'a kaˇ ve. G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ leh ngaˬ hui hkawˇ G'uiˬsha g'a kaˇ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ chawˇ te daꞈ g'a ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ a k'o, maˇ hkanˍ yuˬ a k'o, ngaˬ hui hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ kaˇ, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ taˉ ve awˬ yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o kaꞈ Aˍdanˍ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ ca shaˉ shehˉ te ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a ve, nawˬ ngaˬ awˬ pon k'awꞈ te hpanˍ laˇ ve yaˇ miˇ chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e g'a caˇ ve, ngaˬ maˇ cha, ngaˬ maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ yaꞈ, yawˇ a cawˬ ve, yawˇ yaꞈ ve, yawˇ a cha ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e le hpehꞈ ve. K'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shi pfuhˍ daꞈ ve chi teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˉ jaw peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ yaꞈ yeuˉ puiˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve aˉ loˍ hk'a peu-eˬ chi ve awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi ma chi ve maˇ g'a cawˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ te yaꞈ ve yoˬ, venˇbaˆ ciˉ hpehꞈ laꞈ. Ngaˬ ve yehˬ k'aˉ awˬ taˇ ngaˬ hkanˍ ve yoˬ, G'uiˬsha ngaˬ yaꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a tuˬ teˇ maˬ chi loˍ ve yoˬ. Yaꞈ ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ g'a k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ ve maˇ na ve yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ pa awˬ e leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ chawˇ te daꞈ ve, tcuhˉ tcuhˬ maˇ daꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmawˇriˆ htaw ca caˇ bawˆ e leh hk'a peu-eˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ tuˬ te luˬ tuˬ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, jawˇmawˇ Awˉgaˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ veu laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, laˬ ve htaꞈ Saˍmuˍeˍlaˆ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ veu laˇ ve, oˇ k'o, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ kawˆ ve pa taw yawˇ hui htaꞈ ngaˬ maˇ tawˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ leh ponˬ ve laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ te luˬ, hk'a peu-eˬ tiˇ baꞈ, hk'a peu-eˬ te luˬ k'oˆ a ve a. K'o, oˇ teˇ g'uiˬ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ ve laˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yuˬ yaˇ ve hk'a peu-eˬ te luˬ k'oˆ ve, jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ cuˇ leh te hpehꞈ ve kaꞈ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ yeuˉ. Chi pa taw yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ G'uiˬsha lehˬ, Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ vuiˬ yuˬ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ maˇ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ she pfuhˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la k'o, awˬ pa awˬ e oˉ k'oˍ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la k'o, hk'a sheh awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ htaˇ, yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh yaꞈ yeunˇ leh awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, hpuiˇ mehˍ tu k'awehꞈ ve aꞈ, vaˇ htehˉ k'oˍ tawˆ shuˉ leh hteˇ la maˇ g'a k'oˆ ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍboˆ ve hko aꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve aꞈ pa taw, yawˇ ca vuiˬ g'aꞈ maˇ g'a leh, yawˇ awˬ miˇ ma hto piˇ htaˇ, awˬ miˇ ma chaw maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ ca leh Naˍboˆ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hko htaꞈ yawˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ pyawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ laˬ leh, nawˬ lehˬ choˬ kaˬ lo pyawˬ chehˇ ve law le. Nawˬ shu a shaꞈ sho tuˬ nawˬ te leh nawˬ kaꞈ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve Naˍboˆ ve awˬ suhˍ sheˆ ve hk'e nawˬ kaꞈ, nawˬ ve awˬ suhˍ kaꞈ hpuiˇ shaw lehꞈ tuˬ ve, nawˬ ve awˬ miˇ ma kaꞈ le, awˬ suhˍ kaꞈ hpuiˇ shaw lehꞈ tuˬ ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, venˇ hk'aw suh k'o kaꞈ awˬ suhˍ hpuiˇ shaw lehꞈ, haˉ puiˉ hk'aw suh k'o naˬ beuˬ ngaˆ htawˆ caˇ tuˬ ve, G'uiˬsha chi hk'e te ciˍ yanˍ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍhaˆ kawˆ jaˇ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ aˉ poꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ leh meh htuˉ pui hpa daꞈ vuꞈ ve daꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ mehˍ tu hk'e law yawˇ nyi ma dawˇ hpfuhˆ ve teˇ hkui ceh, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ hk'aw Aˍhaˆ hk'e haiˬ ve chaw maˇ cawˬ. Awˬ miˇ ma hkawˇ na leh G'uiˬsha chiˇ baˬ leh haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te ve awˬ leh meuˇ, yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e kaꞈ, jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ aꞈ k'o, shu bawˆ a laˇ k'o heuˆ la dawˇ leh, maꞈ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ aꞈ leh k'ai ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na hkaˆ ce heuˆ leh, lehˬ g'a suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, maˇ hkanˍ yuˬ leh, shu htaꞈ ceh shi pfuhˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o shiˉ maˇ daꞈ, awˬ leh meuˇ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve chaw lehˬ, hkanˍ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, chi awˬ lawn peu teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍtanˍ yawˇ htaꞈ a poˍ hk'ai maˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ daꞈ haˉ kaꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ leh, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ tiˇ pehˍ ve maˇ heˆ, Uˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Pa she gaˇ k'o, maˇ hkanˍ yuˬ gaˇ k'o le. Ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ heuˆ gaˇ heuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Maˇ heˆ, yawˇ G'uiˬsha te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ chi hk'e le teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o. A shaꞈ teꞈ ve hk'aw yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh chaw daꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ k'ai taˍ ve htaꞈ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇnaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha laꞈ sha k'ai tcuh yawˇ laꞈ mehˍ k'ai ve, G'uiˬsha awˬ Niˉnaˍveˍ k'ai tcuh yawˇ Taˍshuˇ hpawˇ lo hpaw-e ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ meuˆ la ve htaꞈ te leh, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu tcuh leh ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ tcuh ve, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ-a htaˇ, Yawˇnaˆ G'uiˬsha geh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve pa taw shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ hpeꞈ tawˆ la htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve, Ngaˬ maˇ te-o, ngaˬ maˇ k'ai-o maˇ k'oˆ-o. G'uiˬsha k'oˆ kuiˬ lo hk'a maˇ haˍ kaꞈ yawˇ k'ai leh ca k'awꞈ hto-e ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Yawˇnaˆ liꞈ 1:23 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇnaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ, G'uiˬsha geh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa geh gaˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa ve awˬ shinˉ htaꞈ k'awꞈ hk'awehˇ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mehˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ bvuhꞈ laˇ. Chi pa taw mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ chi ve kaꞈ awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ leh, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ, yawˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, yawˇ ve yawˇ htawnˍ ma hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ mawˬ leh yawˇ shiˍ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, awˬ pa ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ co G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ k'ai g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, lawˬ hkawˉ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon hkawˇ taˍ maˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve bon hkawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ 1:15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ chawˇ k'awꞈ te daꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, a shu yawˇ hk'aˬ lo chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ hk'a lehˬ yaꞈ yeunˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve law. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ na nyi piˇ ve, Nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve le, nawˬ hk'aˬ lo le. G'uiˬsha Eˍdenˍ hko hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ hpaw vaꞈ ve pa taw, Aˍdanˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ-oˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha na nyi piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ chehˇ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ dawˇ a nyi. G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ haˉ-aw laˇ? G'uiˬsha geh tawˇ yaw chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui leh awˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca te taˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ mawˬ daꞈ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi bvuhˆ venˇ leh awˬ yeuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw a maˇ mawˬ, chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ, yawˇ hk'aw yawˇ te aˉ k'o yawˇ hk'aw yawˇ heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh heh puiˉ hk'aw lo ceh chehˇ ve chaw mehˆ hpfuhˇ tawˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ caˇ ve pa taw chaw htaꞈ tawˍ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ ceuˬ te taˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˆ k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˆ k'ai kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ lawˬ hkawˉ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma bon lawˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ maˇ heˆ ve hk'e le, ngaˬ hui bon hkawˇ hk'aˬ ma na kaꞈ naˍ paw hk'aw ceh yoˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ gaˬ. Ca taw chaw yaˇ k'oˆ ve chi maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. A shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi leh ngaˬ hui k'oˆ cheˇ g'a ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ chehˇ-aw laˇ? Oˇ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ chaw le, maˇ hkawˇ k'o zaˬ tiˉ teˇ bawˇ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh oˇ ve a maˇ shuˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ, G'uiˬsha ve nyiˇ mawˬ kuiˬ, G'uiˬsha dawˇ a ve hk'aˇ suh tiˉ laˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ laˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo biˇ chehˇ a k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ chehˇ ve le, a shu yawˇ to shaˍ tiꞈ te. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw, ဝိညာဉ်သဘောဆန် ve naˉ ne le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ htaˇ, shaˍ tiꞈ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ yaw kaꞈ na sha ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ hteˇ ve yoˬ. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gawˬ leh cawˬ chehˇ ve. Ca taw G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a leh awˬ chawˇ te chehˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpaw leh maˇ poˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ hpo taˆ kaꞈ nawˉ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo k'ai kaꞈ G'uiˬsha mawˬ a ve, G'uiˬsha hpaw g'a kuiˬ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hk'awꞈ chehˇ le tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ htaˇ, na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve tehꞈ shiˍ loˬ. Nawˬ hk'awꞈ chehˇ a le tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ-oˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ heˆ-oˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ loˬ. Aˍdanˍ ca hpaw vaꞈ-oˬ ve law, venˇbaˆ te leh, chi pa taw G'uiˬsha g'a na ve nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve le k'oˆ leh, maˇ mawˬ leh na ve maˇ heˆ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˇ leh k'awꞈ la tuˬ htaꞈ G'uiˬsha na chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hk'awꞈ le, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ maˇ mawˬ vaˬ. Ngaˬ ve kanˉ te kuiˬ nawˬ maˇ paˇ mawˬ vaˬ. Ngaˬ ve hkawˇ na yuˬ ve chaw awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ heˆ law vaˬ. Hk'awꞈ k'ai chehˇ le nawˬ, htoꞈ ma teˇ te chehˇ le tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haˉ k'awꞈ la loˬ. Tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ na nyi laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve pa taw yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ na nyi laˇ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ pawˆ, bon maˍ htaˇ hk'ai taˇ cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, g'aˆ hkawˇ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ te paˍ hk'a biˇ cawˬ ve, g'aˆ hkawˇ kanˉ te ve ceh g'aˇ shaˍ maˇ g'a caˇ, g'aˆ u maˇ g'a caˇ, shu maˇ caˍ k'o maˇ g'a caˇ ve pa taw, meuꞈ jaˇ ceˇ. Chi pa taw awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ htaˇ g'aˆ teˇ hkeh a yehˉ hk'aw leh tiˇ caˇ sheˍ ve, yawˇ hk'aw leh tiˇ caˇ ve shu maˇ mawˬ dawˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ mawˬ ve law ceˇ. Ha pa peuˬ leh ha laꞈ taˍ hpfuhˇ htoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, nawˬ oˇ ve teˇ haˉ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve mehˆ laˇ ngaˬ mawˬ a ve, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ hto piˇ tcuh gaˇ k'o, nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ ngaˬ teˇ hkuˇ g'a pehꞈ laˇ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ hto piˇ a k'o, kanˉ awˬ hk'aw yuˬ baˬ laˇ k'o, kanˉ maˇ cawˬ dawˇ leh, a ciˉ taˇ hto piˇ laˇ mehˍ hkawˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh g'aˇ hpfuhˇ teˇ hkuˇ piˇ ve. Teˇ ha pa tiˉ maˇ heˆ, nyiˇ ha pa tiˉ maˇ heˆ, shehˆ ha pa tiˉ maˇ heˆ, hk'awꞈ teˇ hkuˇ hkuˇ gaˬ laˇ-oˬ. G'aˆ hk'awˇ caˇ ve awˬ hk'a leh, awˬ ngaˬ hiˉ teˇ meunˍ hpfuhˇ, ngaˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ ve ha pa hpfuhˇ teˇ hkuˇ g'a k'awꞈ piˇ ve chaw awˬ shehˉ hpaˆ k'ai-oˬ. A lo hk'aˬ hk'e te nawˬ ca dawˇ maˇ tawˆ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hteˇ k'oˆ piˇ a yoˬ dawˇ leh, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Pawˇ le-oˬ, ponˬ laˬ ve ngaˇ ha pa hkawꞈ ha pa htaˇ, ngaˬ nawˬ ve g'aˆ hk'awˇ kanˉ te ve nawˬ g'aˆ shaˍ meuˇ jaˇ leh, teˇ haˉ htaˇ nawˬ g'aˆ nyiˇ hkeh yuˬ leh ngaˬ dawˆ caˇ ve ma. G'aˆ nyiˇ hkeh ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ ve g'aˇ hpfuhˇ hk'aw nawˬ k'awꞈ shawˍ yuˬ a taˇ, ngaˬ kanˉ a ciˉ taˇ yuˬ baˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh hkawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ hpaˇ teˇ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Meuꞈ k'o g'a caˇ k'o te maˇ lawˬ ve, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te, nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ chi ve hk'aw maˇ shawˍ yuˬ, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, teˇ pawˆ teˇ nyi ma k'awehˇ k'ai awˬ teˇ chiˉ awˬ vuiˬ maˇ cawˬ. Ha lehˬ ve shuˆ yoˬ. Chi teˇ ha pa ha pa hpfuhˇ k'awꞈ htoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ oˇ ve hpaˇ k'awꞈ laˬ mehˍ. Nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hkuˇ haˉ pehꞈ laˇ mehˍ, nawˬ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ hto piˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Hto piˇ, hto piˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'oˆ piˇ. Nawˬ maˇ hto piˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ ca hto piˇ leh ngaˬ lawˬ hkawˇ taˇ-oˬ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve baˆ hpehꞈ laˇ-oˬ, ngaˬ ve hpfuhˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh g'aˆ hu paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awehˇ lawˬ-ehˍ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve chi tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ pfuhˇ taˍ ve hawˇ ve venˇbaˆ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga pfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ taˉ la peuˬ. Chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ leh lawˬ hkawˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui lehˬ, k'awehˇ lawˬ-ehˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ te g'a tuˬ yoˬ. Awˬ chawˇ te g'a tuˬ yoˬ. Ha ca kuˬ-e oˇ hpaˇ ngaˬ g'uˇ suhˍ ha laꞈ k'oˆ piˇ-a k'oˆ leh kuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ, nawˬ hk'awꞈ k'ai chehˇ ve le, nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ te chehˇ le, ngaˬ mehˆ hk'oˆ maˇ mawˬ vaˬ tehꞈ na nyi laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te daꞈ leh, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ-e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh tawˍ daꞈ leh caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e ve hpui lawˇ paˇ lo maˇ ca mui caˇ haˆ la-o ve yaˇ k'oˆ ve chaw te yaꞈ ve pa taw yoˬ. Oˇ hk'e ve k'o g'a kuˬ na ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ g'a gu piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve tcuhˍ ve aˉ chuˬ chi maˇ piˇ baˬ ha k'o, yawˇ lehˬ behˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ to ngaˬ hui awˬ hk'aw te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ lehˬ maˇ lawˬ hkawˇ leh maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ shaˍ teˇ shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ mawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Taˇ kawˆ taˇ yaꞈ taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haˉ hpfuhˇ k'awꞈ la leh, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ leh, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ chehˇ cawˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hk'aˬ lo le tehꞈ na nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo haˉ hpfuhˇ k'awꞈ la loˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chi hk'e na nyi laˇ ve maˇ hkanˍ ve, maˇ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, teˇ nyi le G'uiˬsha geh teˇ geh caˇ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh chaw yaˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.